Апроект «Алакә абжьы» ишәыднагалоит аудиошәҟәқәа ахәыҷқәа рзы. Дыҟан шәарыцаҩ бзиак, мыцхә ашәарыцара бзиа избоз, иара убри иагьашьҭаӡаз. Ҽнак ашәарыцаҩ иҩызцәа иман хара, еснагь дышцалоз еиԥш, шәарыцара дцеит. Дышшәарыцоз акәымкәа, ибеит инахараны бынҽак, аҳәарақәа ацны, амрахәага ишцәтәалаз. Ашәарыцаҩцәа абынҽа шырбаз еиԥшҵәҟьа, ҳаихсуеит ҳәа ршәақьқәа надырххеит. Аха ари аиҳабы, шәаагылшь зны, акрынабжьоуп, иҵегь ҳазнеип, иҳәан, иҩызцәа ашәарыцаҩцәа мырхыскәа иааникылт. Ашьшьыҳәа инеиуа, аҽаԥацәа аманы иахьтәаз акыр ианазааигәаха, ашәарыцаҩцәа реиҳабы иҽынеиҵыхны данынаԥш, дибеит ҷкәынак, иан дшаалыхшаз еиԥш дҟьантазӡа аҳәарақәа дышрылатәаз, насгьы иҩызцәа инадирбеит. Ари закәызеи рҳәан, зегь даара иџьаршьеит. Ашәарыцаҩцәа реиҳабы изымбатәбарахан, дышәымшьыкәа аҷкәын дышәкы, дзакәу еилаҳкаап, иҳәеит. Ашәарыцаҩцәа реиҳабы ишреиҳәаз еиԥш, аҷкәын ишьҭалан дыркит. Ари аҷкәын дзакәыз уи акәын. Анкьа зны, ақәыларақәа аныҟаз, џьоукы қәыланы, ажәлар ақыҭа иахцаны иахькарцоз, збаҩ-зтәымыз ԥҳәыск дрылазаарын, амҩан ԥа длоузаап. Хшара дзауз аԥҳәыс лыҷкәын моу лара лхы лызбомызт аҟынтә, лыҷкәын амҩан дылцәыӡит. Аҷкәын дахькаршәыз ааигәара акәзаарын иахьгылаз убри аҳәарақәа зыцны ашәарыцаҩцәа ирбаз абынҽа. Ҽнак абынҽа аҳәарақәа аманы иахьынҭыҵыз, аҷкәын иааигәа инеизаап. Аҳәарақәа адәы иахьықәыз аҷкәын дрылашәеит, аҽа аԥацәа дрылакны дааӡеит. Абас акәын аҷкәын аҽа иааӡаз, абна агәҭа аҽа аҳәарақәа дышрылашәаз. Ашәарыцаҩцәа реиҳабы аҷкәын иҩныҟа дигеит. Аҩны дахьааига, ашәарыцаҩ иҷкәын диааӡеит, дарԥысхеит, абызшәа иҵеит. Аҩны данааига, бызшәа издырӡомызт. Хьӡысгьы ихьӡырҵеит Џьамхәыхә аҽаԥа ҳәа, аҽа дахьааӡаз аҟынтә. Аҽаԥа Џьамхәыхә ақыҭа дызланагалаз аҟны зегьы дрылыҷҷо, дыррала, исахьала уҳәа, зегь рыла, зегьы дреиӷьны дҟалеит. Иӡбахә рылаҩит зегьы иаразнак. Иқыҭаҿ ус цәгьак ҟаларгьы, уажәшьҭа Џьамхәыхә иакәын раԥхьа инарыԥхьоз. Џьамхәыхә дзааӡаз ашәарыцаҩ даара мал рацәаны измаз, қьафла инхоз аӡә иакәын. Уи ашәарыцаҩ ԥа заҵәык диман, аха уи иԥа заҵәы ак иаԥсаз уаҩымызт, дгаӡан, дуаҩаган. Убас ишыҟаз акәымкәа, зны ашәарыцаҩ дычмазаҩхан, аԥсра далагеит. Ашәарыцаҩ дшыԥсуаз анидыр, иҷкәынк ашәарах ииааӡаз дааиԥхьан, ус иеиҳәеит: Дад Џьамхәыхә, уара уоуп сара сзықәгәыӷратәы ҷкәынас исымоу. Сԥа дзеиԥшроу убоит. Смал сԥа инапы ианысҵар, иԥхасҭеитәуеит, иҳәан, имазара зегь ахьылақәаз, иахьыҩнақәаз дҩагыланы Џьамхәыхә иирбеит, рцаԥхақәагьы ииҭеит, убасгьы нацҵаны. Сара уажәшьҭа сыԥсуеит, аха сыҷкәын ус иҳәашт: уара уоума саб ҷкәынс имаз, зегь уара унапы ианиҵеит, рцаԥхақәагь уиҭеит, сара акгьы сзақәиҭымзеи ҳәа. Даара дгәаашт, уаргьы уиргәаашт, аха игәы ҟаҵала иахьынӡаулшо. Имуӡошәа убозар, днаган ирбақәа, ауаҭахқәа зегь рцаԥхақәа иҭ. Абри ауаҭах иумырбан, избан акәзар, иурбар, иԥсы маҷхоит, иҳәан, уаҭахк иирбеит. Убри ауаҭах аҟны иҩнагылан амра аҭашәарахь инхо, амза еиԥш илашоз, быжьҩы еиҳәшьцәа раҳәшьа заҵә лсахьа. Ашәарыцаҩ даныԥсы, иԥсы нҭаз ишиҳәаз еиԥш, иҷкәын имфо-имжәуа далагеит. Џьамхәыхә, зегьы уара унапы иануп, сара акагьы ахьыҟоу сыздырӡом ҳәа, есқьынгьы диҿын Џьамхәыхә ашәарыцаҩ иԥа. Аҽаԥа Џьамхәыхә игәы ныԥҵәаӡа, аҷкәын дааиԥхьан, ауаҭахқәа зегь дырҩны ирыԥшит, апатреҭ зыҩнагылоу ада. Иирбеит ахьы, араӡны, иара убас амал ахьыҵәахыз. Аха ашәарыцаҩ иԥа ауаҭах инхазгьы дыҩнамԥшыр имуит. Ианимуӡа, днаганы ашә аартны даныныҩнирԥшы, быжьҩеиҳәшьцәа раҳәшьа лсахьа аниба, аҷкәын иԥсы маҷхан, иара уаҵәҟьа дкаҳаит. Аҷкәын иԥсы анилала, абри зсахьоу лхаҭа ԥҳәысс данысзааумга, сҽысшьуеит, иҳәеит. Иагьиашаҵәҟьаны ашәарыцаҩ иԥа аҽшьрахьы ихы анирха, аҽаԥа Џьамхәыхә иқәыршәны ддәықәлеит, абри зсахьоу дыԥшааны даасымгакәа сшымаауа ҳәа ҳәаны. Џьамхәыхә имҩа дықәланы даара акыр дныҟәахьан дышнеиуаз акәымкәа даныԥшы, аӡә ацәаӷәасҭа дахыланы, аҳаҳаиҳәа анышә гәалқәа шифоз, насгьы дырҩегьых амла ҳәа шиҳәоз ибеит. Џьамхәыхә иибаз даара иџьеишьеит, краамҭагь дазышанханы даанхеит. Аха нас днаидгылан, ус диазҵааит. Адгьыл аарҳәны анышә гәала иқәыжьу зегьы афара уаҿуп, аха иара усгьы амла ҳәа уҳәоитеи, узакә уаҩузеи уара ҳәа. Сара сџьазшьаз уара аҽаԥа Џьамхәыхә дубар иагьа дџьоушьарын, иҳәеит анышә зфоз. Аҽаԥа Џьамхәыхә захьӡугьы сара соуп, аха анышә ари уара иуфо аҟарамоу, агьамагь сызбом. Џьамхәыхә захьӡу уара уакәзар, уахьцалакгьы суаҩызоуп, иҳәан, аҩыџьагьы еицны рҿынархеит. Еицны ишнеиуаз дырбеит аӡәы, ӡырҩашк даҵагыланы ажәра даҿын, дырҩегьых аӡба, аӡба ҳәа аҳәҳәара дшаҿыз. Иҟауҵо закәызеи ҳәа иџьашьаны ианизҵаа, иҟасҵозеи, аӡба сакуеит ауп, иҳәеит. Ари аӡы иужәуа зегь узымхаӡои ҳәа ианџьаршьа, ус иҳәеит, сара сџьазшьаз аҽаԥа Џьамхәыхә дыжәбар, иагьа дџьашәшьарын ҳәа. Аҽаԥа Џьамхәыхә ҳәа ззырҳәо сара соуп, аха аӡы ҵәыцак азнагьы сзыжәуам. Џьамхәыхә ҳәа изышьҭоу уара уакәзар, уахьцозаалакгьы суаҩызоуп, иҳәан, уигьы дрыцны рҿынархеит. Еицны ишнеиуаз акәымкәа, дырбеит аӡәы алуқәа ишьаҵаны ажьақәа дышрыцыз. Ажьақәа рыԥхьаӡараан абахәқәа дыԥо дшырҿаԥалоз. Иҟауҵозеи ҳәа ианиазҵаа, алуқәа сышьасымҵар, сласцәахоит, иҳәеит. Сара сџьазшьаз аҽаԥа Џьамхәыхә дыжәбар, иагьа дџьашәшьарын, иҳәеит алуқәа зшьаз. Џьамхәыхә захьӡу сара соуп, аха алу ахькажьугьы исзырҵысӡомеи, иҳәеит аҽаԥа Џьамхәыхә. Џьамхәыхә захьӡу уара уакәзар, уахьцозаалакгьы суаҩызоуп, иҳәан, уигьы дрыцны рҿынархеит. Еицны ишнеиуаз, дырҩегьых аӡә ихы раҳан, ажәҩан ахь дшыԥшуаз рбеит. Иҟауҵозеи ҳәа ианизҵаа, ус иҳәеит: Ҵыԥх абырстәы сиасны сышцоз, ҳәыҳәқәак ԥырны ишцоз збан, ҵлак аахжәаны ирыласҵан, уажәраанӡа икамҳацт, абыржәы икаҳарц иҟоуп, абжьы гоит ҳәа. Ҵыԥх иуршәыз уажәгьы ишԥакамҳац, рҳәан, ианааџьаршьа ус иҳәеит: Сара сџьазшьаз Џьамхәыхә дыжәбар, иагьа дџьашәшьарын ҳәа. Џьамхәыхә захьӡугьы сара соуп, аха уиаҟара злоу аӡә сакәым, иҳәеит Џьамхәыхә. Џьамхәыхә захьӡу уара уакәзар, уахьцозаалакгьы суаҩызоуп, иҳәан, уигьы дрыцны зегьы еиманы рҿынархеит. Ахәҩыкгьы еицны ишнеиуаз дырбеит аӡәы, адгьыл илымҳа аадкыланы дшыӡырҩуаз. Џьамхәыхә иҩызцәеи иареи ари ауаҩ иҟаиҵоз џьаршьан, изҵааит: Уззыӡырҩуазеи ҳәа. Ҩ-шышкамск адгьыл аҵаҟа еисуеит, ирҳәо, изхибарҟьо еилыскаауеит, иҳәеит. Адгьыл злымҳа адкыланы иӡырҩуаз. Ашышкамсқәа ирҳәомоу, агәылара ҩыџьа еисуазар, рышьҭыбжь ҳаҳауамеи, уара ашышкамс хәыҷқәа ирҳәо злеилургозеи ҳәа ианџьаршьа, ус иҳәеит: Сара сџьазшьаз аҽаԥа Џьамхәыхә дыжәбар, иагьа дџьашәшьарын ҳәа. Џьамхәыхә ҳәа изышьҭоугьы сара соуп, аха ус акы злоу сакәӡам аниҳәа, адгьыл злымҳа адкыланы иӡырҩуаз Џьамхәыхә захьӡу уара уакәзар, уахьцозаалакгьы суаҩызоуп, иҳәеит. Афҩыкгьы еицны ишнеиуаз, дырбеит даҽаӡәы. Уи аҳәыҳәқәа зықәтәаз аҵла дықәтәан. Аҳәыҳәқәа иргәамырҭаӡакәа, акы ахәы алыхны, даҽакы алаҵара даҿын. Џьамхәыхә иҩызцәеи иареи аҵла иқәтәаз иҟаиҵоз џьашьаны ихәаԥшуа ианалага, ус ҿааиҭит: Ҳаи, сара сџьазшьаз Аҽаԥа Џьамхәыхә захьӡу дыжәбар, иагьа дџьашәшьарын ҳәа. Џьамхәыхә дахьгылаз ус иҳәеит: Уи сара соуп изыхьӡугьы, аха ус акгьы сылшаӡом ҳәа. Џьамхәыхә, уара уакәзар, суаҩызоуп, иҳәан, абжьҩыкгьы еиманы, Џьамхәыхә раԥхьа днаргыланы рҿынархеит. Ус ишнеиуаз акәымкәа, аӡәы ҩын дуӡӡак ихы иқәыргыланы дышнеиуаз рбеит. Аҩн зхы иқәгылаз иааиԥылаз дышџьаршьаз аниба, ус иҳәеит: Сара заҟа сџьашәшьаз Аҽаԥа Џьамхәыхә дыжәбар, иагьа дџьашәшьарын ҳәа. Аҽаԥа Џьамхәыхә сара сакәгәышьоуп, аха аҩн дуӡӡамоу, ари аҩн иҿоу ашәҵәҟьа сзышьҭыхуам, иҳәеит. Џьамхәыхә, уара уакәзар, уахьцо суаҩызазааит, иҳәан, ааҩыкгьы еицны рҿынархеит. Ицо, ицо, даара акыр иныҟәахьан еиԥш, инеит Џьамхәыхә дзышьҭаз аԥҳәызба лашьцәа адауцәа рҿы. Инеиз адауцәа ирарҳәеит раҳәшьа дырмоур шхәарҭам, изаазгьы убри азы шакәу, дырмоургьы шыҟамло. Адауцәа ари еиԥш анраҳа еилацәажәан, ус рҳәеит: Џьара акала ҳреисап, ҳзыриааир, нас дагьрызгарым. Ҳара ҳаиааит, шәара шәиааиндаз, дыжәгарын ҳәа раҳҳәап ҳәа. Адауцәа зегь Џьамхәыхә хыс дызларымаз ала идырҵеит аисараҿ инеиаанӡа рашҭаҿ иҭажьыз ахаҳә ду иҟамала дасны агәҭа еиҩирԥарц, инеиҩирԥа раҳәшьа дирҭарц. Ари адауцәа Џьамхәыхә идырҵаз раҳәшьа ианлаҳа, лгәанала ус лҳәеит: Сыхцә хәыцк алхны имазар, иҟама инаҿшьы-ааҿшьны ахаҳә дасыр ишԥеиҩыршәарыз ҳәа. Ари аԥҳәызба лгәы иҭалкыз иаразнак ашышкамсқәа ирзыӡырҩуаз иаҳаит. Насгьы аҳәыҳәқәа идмырбаӡакәа рхәы рылызхуаз иеиҳәан, аԥҳәызба лхыцәхәыц илмырбаӡакәа иӡаны иааганы Џьамхәыхә ирҭеит. Адырҩаҽны адауцәа ишырҳәаз еиԥш аамҭа анааи, Џьамхәыхә иҟама ааҭԥааны, ахәыц наҿшьны ахаҳә днахагылан даннас, акараҳәа акы иакӡамшәа агәҭа ааиҩԥеит. Аԥҳәызба ари анлаҳа даара лгәы иахәеит, аха адауцәа уи аҿы иаанымгылт, ари азгьы дҳазшәыҭуам ҳәа мап ркит. Аха Џьамхәыхә иҟаиҵазгьы даара рыбӷа иааҵсит. Ари аҿы ианаҵаха, адауцәа ус рҳәеит: Ҳаиҳа кәац зфо димазааит ҳәа. Нас ацәқәа, ажәқәа шьны, афатә рацәаны идырхиеит. Акрыфараҿы Џьамхәыхә иҩызцәеи иареи аҵахозма? Амла, амла ҳәа анышә зфоз данрыддыртәалан, амла, амла ҳәа шиҳәоз, адауцәа ркәац зегь иара ифеит. Адауцәа араагьы ианаҵаха, ус рҳәеит: Ҳаиҳа аҩы зжәуа димазааит ҳәа. Араагьы Џьамхәыхә иҩызцәеи иареи изларыхәарҭахзи, аӡба, аӡба ҳәа арҩаш иаҵагылан изыжәуаз данрыддыртәала, изхара аҩы имоуӡакәа аӡба шиҳәоз адауцәа ршьны дҩагылт. Шәара шәахьгьы аӡә далышәх, ҳаргьы аӡә далаҳхуеит, убарҭ рыуа раԥхьа ага ицаны иаауа димазааит, шәара аԥхьа шәаар дшәаҳҭоит ҳаҳәшьа, ҳара ҳтәы даар шәара шәаҵахоит, рҳәеит. Аригьы бзиоуп, рҳәан, Џьамхәыхә иҩызцәа далырхит агахь дцарацы, алуқәа зшьаҵаны абахәқәа ирҿаԥалоз. Адауцәа далырхит ҭакәажәык. Аҩыџьагьы еиманы ицеит. Ианцоз аҭакәажә маӡала иаалхәеит шырӡ ԥыҭки кәтыки. Иахьнеишаз ианнеи, аҭакәажә ус лҳәеит: Џьоукы аказына еисоит ҳәа ҳара ҳҽаҳшьуама, утәа ара, ҳаԥсы ҳшьап ҳәа. Лҩыза иашаҵәҟьоуп иҳәан данынатәа, аҭакәажә днеин ихы лырҿыгәуа далагеит. Аҭакәажә лҩыза ихы далаԥшуа данлырцәа, ахәыӡ ихы иналаԥсаны, акәты надыртәаланы, лара ашырҳәа лымҩа дықәылт. Аҭакәажә лҩыза дшыцәаз, лара адауцәа рыҩны дазааигәахеит. Џьамхәыхә иҩызцәагьы иаргьы ҳҩыза данбааришь ҳәа уажәы-уажәы ишыԥшуаз, ианынаԥш дырбеит аҭакәажә ашҭа агәашә дшааҭгылахьаз. Џьамхәыхә иҩыза ашышкамсқәа ирзыӡырҩуаз ицәаз ихәда абжьы иаҳаит. Нас аҵла ыршәны шықәсык ашьҭахь иаауеит ҳәа иаҵагылаз рҩыза дшынхаз аниба, адауцәа рашҭа иҭагылаз аҵла хжәаны ианиршә, иахькаҳаз агаҿа ицәаз рҩыза амахә анынеиҿас, ҳаи ҳәа дҩаҵҟьан даныԥа, адауцәа рмардуан днаҿаԥалеит. Аҭакәажә ашҭа дҭалоны аамҭазы. Адауцәа ари рыбӷа ԥнаҵәеит, аха дырҩегьых раҳәшьа лыҭира рцәыуадаҩхеит. Ирҳәаз мап ацәыркын, Џьамхәыхә иҩызцәеи иареи ирыдырҵеит рашҭа акьан ду уаҵаԥшыр ухылԥа ухшәаны икашәаратәы еиԥш иҳаракны иҭагылаз ачанах аӡыршы нҭаланы, рхы иқәыргылан икамҭәакәа иқәгыланы илбааргарацы. Ари аҿгьы Џьамхәыхә иҩызцәа еиҵахаргьы, иара дыҟамзи, ихы ачанах ықәыргыланы, цәыкәбарк камҭәаӡакәа дықәлеит. Ацәқәанӡа днеины данынаԥш, ибеит дзааӡаз аҽа абгақәа ишырфоз. Ари аниба, Џьамхәыхә изымчҳакәа, илаӷырӡқәа аттаҳәа изнымкылакәа, иӡӷы инахьыжжны инкаҭәеит ҵаҟа. Ари анырба, адауцәа, аӡы ицәкаҭәеит, ҳара ҳаиааит рҳәан, даара игәырӷьеит. Данылбаа иибаз анреиҳәа, ихарымҵеит. Ишхарымҵаз аниба, Џьамхәыхә дырҩегь ичанах ихы инықәыргыланы, цәыкәбарк џьара икамҭәаӡакәа акьан ацәқәан днеины дылбааит. Нас адауцәагьы, егьшырзыҟамҵоз анырба, ус рыӡбеит: Ных, ҳара ҳазларыхәарҭоу егьыҟам, хәшәык рыҭаны иҳамшьуазар, ҳаҳәшьа даҳцәыргоит ҳәа. Афатә бзиа дырхиеит, Џьамхәыхә иҩызцәеи иареи рзыҳәан хазырхәо ахәшә аҭаны иқәдыргылеит. Акрырфарц зегь тәеит. Аха ари ирҳәаз ашышкамсқәа ирзыӡырҩуаз иаҳан, иҩызцәа иреиҳәеит. Аҳәыҳәқәа рхәы дмырбаӡакәа, иԥсахны ирылазҵоз ари аниаҳа, иҩызцәа ргәы ирыӷәӷәеит, шәымшәан, уи мариоуп ҳәа реиҳәеит. Астол ианахатәаҵәҟьа, аҳәыҳәқәа идмырбаӡакәа рхәы рылызхуаз даалаган, афатәқәа зегьы иԥсахт. Адауцәа ирымҵаз рымҵыхны иҩызцәа ирымҵеиҵеит, иҩызцәа ирымҵаз адауцәа ирымҵеиҵеит. Адауцәа ахәшә злаз анырфа, рынҵәара уи акәхеит. Џьамхәыхә иҩызцәеи иареи аԥҳәызба изызнеиз ддәылаагап, ахьыцәцар еиԥш дзыҩноу абаа ду анырҳәа, ахан зхы иқәыргыланы ирԥылаз иааникылан ус иҳәеит: Аԥҳәызба лымала лоума иааго? Данаагах, лыҩнгьы ларгьы еицаагап ҳәа. Нас днеин, аԥҳәызба дзыҩназ ахан ихы инықәиргылан, иҩызцәа раԥхьа днагылеит. Аԥҳәызба дааганы, аҷкәын ԥҳәыс днаиҭаны, ажәлар ааизырган, чара ду руит. Џьамхәыхә илшази иҟаиҵази зегьы даара иџьаршьеит. Даԥхьон Алла Кәарцхелиаԥҳа. Апроект «Алакә абжьы» еиҿкаауп «Аимадара» амобаил ацхыраарала.